Они! Вот! Кымнау! Вот кымы! Чё за фигня, достар? Неге мен басымды айналдырып атыр мынау? Все, шығып кетеміз. А! Шошып кеттім ғой, ё-майо, достар. Ну не? Барлығына сәлем, достар. Сізбен бірге мен Нұрлан қалам. Бүгін біз, достар, Балдиді ойнауды жалғастыратын боламыз. Я, достар, бүгін біз дейтін ойнайтын боламыз бұл ойында. И шын айтсам, достар, алдыңғы видеода біз дейтін бұл ойында дұрыс түсінбеген болатынбыз. Біз даже бірінші уровеньді ұтпаған екенбіз. Оказывается, достар, мында оказывается 3 уровень бар екен. И біз сол 3 уровеньді ұту керекпіз. И, достар, бұл ойында даже концовка бар екен. Мен даже соның бәрін білмеппін. В общем, достар, бүгін тағы да бір рет ойнайтын боламыз. И мына жол, достар, біз дейтін ұталатын шығармыз деген ойдамын. Лайктарыңызды басамыз, достар. Арнаға жазыламыз. Сал, давайте, достар, мен дейтін ойынды бастайын. Плей дегенді басам. Және hide and seek-ті таңдаймыз. Так, міне, достар, мына жерде F1 деп тұр, F1 деп тұр. Бұл дейтін, яғни, біз дейтін бірінші қабатта, мысалы, бірінші этаждамыз. Сонда біз дейтін екінші қабатқа көтеріліміз, үшінші қабатқа көтеріліміз. В общем, достар, алдында біз дейтін бұл ойында дұрыс емес ойнаппыз. Мына жол, достар, мен уже так сонымен қатар ұтып болғаннан кейін мына жерге қайтан келу керек екен. Ұтып болғаннан кейін осына қайтан келеді екен. Мен оны даже білмеппін даже. Сонымен қатар тафты бассаң мында картаны қарауға болады екен. Бұнда мен білмеппін, достар. Так что давайте, достар, тезірек бастайық ал. Так, міне, достар, мен уже екі дәптер тауып алдым. Сонымен қатар басқа заттар тоже жинау керек екен, тек қана дәптер емес. Кейбір заттар дейтін бізге Балдидан құтқарады екен. О, міне, достар, уже үшеуін тауып тастадық. Керемет, соңғы дәптер қалды енді. Ал, достар, енді соңғы дәптер табу керек қа бізге. Давайте, достар, барынша соңғы дәптер табу отырсайық. Міне, достар, біз картаны осылай көріп отыра аламыз. Йо-мо-йо, кімге атыр? А, жоқ, ұстап алды. А, жоқ. Саған жоқ, мен, окей. Все, төртінші төрт дәптер таптым. Все, енді бізге не істеу керек екен білесіздер ме? Енді бізге барынша кету керек бұл жерден. Бағанағы жерге қайтам келу керек, ана бастаған жерге қайтан келу керек. Так, ну не? Так, ну кілт, бірдененің кілті. Окей, түсіндім, болды. Так, қайда, Балди қайда? Балди, қайдасың сен? Кеатр, кеатр ол, кеатр ол, достар. Так, бізге тезірек кету керек. Так, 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 тоқта, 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 тоқта. Ту, блин, бізді 15 секундқа ұстап алдынан ішінде. Так, Балди бізді ұстап алмасын қазір. Қайда ол? Қайда жүр ол? О, жоқ, келіп қалды ол. О, жоқ. Брат, жақындамашы маған. Брат, брат. А, ұстап алды мені. Короче, достар, ойынды қайтан бастаймыз. Я, біз дейтін ұталмадық. Сонымен қатар, білесіздер ме, не істеуге болатын мында? Мында сонымен қатар саудалосуға болады екен. Мында магазиндерді бірден сатып алуға болады екен. Бірақ біз қайтан бастаймыз ойынды. Өйткені мен ұтылып қалдым. Так, бірінші өре негізі ең оңай өре, бірақ мен әлі талмай отырмын осында же. Білмеймін екен. Қиын маған. Ешқандай опыт жоқ, достар, бұл ойында. Так, міне, достар, үш дәптер топ тастадым уже. Соңғы дәптер қалды қа, достар. Соңғы дәптерді алсақ болды, ұтамыз біз. Так, соңғы дәптер қайда ол еді? Так, тауықты басып қараймыз. Соңғы дәптер міне мында болған сияқты да. Егер де мен қателеспесем. Я, достар, осында. Так, енді бізге айналып келу керек ана жерге қайтадан. Так, біз дейтін негіз дұрыс емес келе жатырық. Негіз біз дейтін... Ойбай! Тоқтады, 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 тоқтандыр. Біз дейтін басқа жолмен баруымыз керек. Біз Балдиді алдап кетуіміз керек. Ау не? Вот! Кім мынау? Вот кімі? Чё за фигня, достар? Неге мен басымды айналдырып атыр мынау? Мындай болған жоқ қой, достар, алдыңғы бөлімде. Так, ё-моё. Так, тоқтандаршы, достар, не болып кетті? Міне, достар, ұттық! Ура! Yes! Біз дейтін, достар, міне, енді біз шынымен де бірінші өренді ұттық. Көріп отырғандарыңызды, бізде даже мында очко шықты, достар. Біз дейтін S деген не алдық. Так, енді, достар, жалғастырамыз. Так, бізге мында не сатып алуға болады екен? Көрейік ал, достар. Так, давайте екінші қабатта ойнайық енді. Міне, достар, енді локация кәдімгідей өзгерді. Енді вообще қиын болды, достар, екінші өренді. Так, кеттік ал. Бұл мында, достар, қараңыздар, есеп шешу керек. Так, 9-ға 0 қосатын болсақ, 9 шығады да. Так, 9, окей. Все, болды. Так, дәптер алдық. Бірінші дәптер таптық, кеттік ал. Осылай, осылай, достар, бізге неше түрлі өрендерді ұту керек болады. О, кітапхана. Так, достар, кітапханада жүрейік енді. Біле, екінші өренді ұту керек енді. Бізге барынша ұталатын шығармыз деген ойдамын бұнда. Кеттік ал, достар. Білмеймін, мен шаршап қалдым уже кәдімгідей. Так, мында есік бар екен, окей. Так, мында не бар тағы да? Так, кілт бар екен какой-то. Қай жақта жүрік біз, еш түсінбедім. Так, тоқтаңыздар. Картамен шығып кетуге болатын бар деп ойлаймын. Так, мына жақта есік болу керек. Егер де мен қателеспесем. Я, бәсе, достар, мынада есік бар екен. Все, шығып кетеміз. А! Шошып кеттім ғой, ё-моё, достар. Алдынан атып шыққан несі? Так, достар, қайтадан ойнап көреміз екінші қабатта.
2-ші үрейінде ойнап көретін боламыз. Так. О, міне бірінші дәптер таптық. Так, сонымен қатар достар, картында қарап отыру керек болады. Так, картаны қарап отырамыз. Нарада не бар екен? 99. Так, мында есеп шешу керек. Так, 6-ға 0 қосатын болсақ 6 болады. Все, бол, давай. Давай, дәптерді бер. Все, 2 дәптер бар бізде. Жалғастыра береміз. Так, тағы да есеп достар. Так, мында не? 6-тан 0 алатын болсақ 6 болады. Так, давай. Не оппана есептер? Все, біз 3 дәптер таптық. Керемет. Так, о, 4-ші дәптер. Все, 4 дәптер таптық біз. Бірақ бізге 7-ін табу керек мына жол достар. Я, мына жол көріп тұрғандарыңызды көбейді уже. Йо-майо, дұрыс келе жатырмын ба? Так, балды шықпай ма екен? Так, мына жақта біз болған жоқпыз достар. Мына карта арқылы қарап отыруға болады, қаяқта болдық, қаяқта болған жоқпыз. Так, мына жақта біз болған жоқпыз, я. Ну не, чуза локацияға кетіп қалдым достар. Өте бір қызықты локацияға кетіп қалдым, шын айтсам. Так, балдыға атыр достар. Так, так, қаштық, қаштық артқа. А, неге кірілмейді? Неге кірілмейді достар? Так, тоқтандыр, тоқтандыр. Мен мында кіріп кетем айтпесе онда. Так, бізде достар не бар? Давайте достар, на нені суда шашып көрем оған қазір. Давай, мында кел ал. Мында кел ал. Мен саған. О, достар, міне. Директордың арқасында біз дейтін басқа жақтан шықтық. Керемет. Все. Так, директордың арқасында достар, директор бізді құтқарып қалды Балдидан. Так, енді Балди келмей тұрғанда шығып кету керек. Давай, тез. 3, 2, 1, 0. Тез ал, шықтық ал. Кеттік ал, достар. Балди қаяқта үші? Түсінбедім мен. Балди қаяқта жүрген білмеймін мен, достар. Так, 6-ға 0 қосатын болсақ, ну не? Қайшы ма? Мынаны шештік қой біз өзі. Так, мынаны біз өзі шештік. Так, картаның қай жағында болған жоқпыз біз. Қайда жүр Балди? Тоқтандаршы, достар. Что-то жақын жерде жүр Балди, достар. Дауысы мен кәм страшно жақын естіп тұрмын кәдімгідей. Так, мына жақта болған жоқпыз, достар, біз. Давайте осы жаққа жүрейік. А, жоқ, достар, шылабыра кетір. Қаштық. А, жоқ. Жоқ. Шылабыралар жынып кетті, достар, шылабыра жаман. Так, Балди қайда, достар? Так, достар, новый есеп. 4-ке 4 қосады. 8. Давай. Все, болды. 5-ші дәптерді алдық біз. Керемет. Жалғастыра береміз. Так, мына скиді жынып кетті. А, тоқтады. Шылабыра. Шылабыра! Шылабыра! Тиме! Блин, достар! А! О! Шылабыра көмектесіп қалды, достар! Шылабыра Балдиді итеріп жіберді! Базар жоқ, достар! Так, Балдиді итеріп жіберді, болды, достар, кеттік, жүре береміз! Фу, достар, вот это катка реально! Вот это реально қиын болып кетті ойын, кәдімгі! Екінші уровеньде кәдімгідей қиын екен! Так, мынарада жүрдік пе біз? Так, мына жақта жүрмедік біз! Давайте осы жүрмеген жерде жүрейік! Так, мына жақта жүрмедік біз, достар! Осы жақта жүрмеппіз! Так, мына жақта не бар? Тамақтар бар. Так, неге Балдидің дауысы естіле береді маған қайта-қайта? Қай жерде жүр ол? Мен білсем ғой, достар, Балдидің қаяқта жүргенін. Бірақ мен біле алмаймын, достар, қайда жүргенін оның. Бір жаманы мен біле алмаймын, достар. Ойбай. Так, достар, қазір тұман болатын сияқты бір сөзбен. Дала шайық. О! Автобусқа отыру болады. Отырып кетеміз бе? Давай, достар. Автобусқа отырып көрейік. Так, не мынау? Фермаға қош келдің дейді. Animals in the barn. I'll tell you what animal we need. Then you'll need to find all the matching animals and bring them to the barn. Жануарларды табуың керексің дейді ма бір дейді. Окей, жақсы. Let's get started. Давай бастайық дейді. Так. Істеу керек сонда. Так, тоқтаңыздар. Танзар не оқып кетті мұ? Так, бүкіл... Так... А, түсіндім, достар. Так, бүкіл сиырларды кіргізу керек, типа, неге? Ферма қайтан кіргізуге, давай, кіргіземіз. Так... Так, сонда... Түсінбедім, тауықты кіргізуге болмайды да, сонда? А, все, түсіндім. Енді тауықтарды кіргізеді тек қана. Все, окей, жақсы. Так, түсіндім. Енді тауықтарды кіргізеді тек қана. Так, давайте кіргізейік ал. Міне тағы да бір тауық. Опа. Так, міне осылай. Все, міне кіргіздік пе бүкіл тауықтарды. Соңғысы қалып қойды, йо-майо, үлгірмей қалдық. Так, енді шошқа. Окей, түсіндім. Ал шошқаларды кіргіземіз енді. Шошқа ма не мынау? Тоқта, сен емес. Тоқта. Былай.
Тез киргизу керек пе сонда вакыт вакыт каманан барлыга? Так, токта. Соңгысы. Соңгысы. Всё. Я, достар, дұрысады. Fantastic. Керемет дейді. Ал, достар, бізге 100 ұпай берді. Жақсы. Жаман емес деп ойлаймын. Всё, енді жалғастыра береміз ал. Алма берді бізге. Так. Так, о, жаңа есеп. Так, 4-ке 0, 4 бат. Так, 4 қайда? 4. Всё, достар, бізде 6-ау. 6 дәптер. Соңғы дәптер қалды, достар. Қазір соңғы дәптер тапсақ, всё болды. Ұтамыз. Так, соңғы дәптер қалды, достар, соңғы дәптер. Так, қайрада жүрген жоқпыз біз, достар. Қайда жүрмедік біз? Кітапханада жүрмедік, достар. Біз соңғы кітап кітапханада сияқты соңғысы. Так, мында емес пе соңғысы? Так, давайте, достар, соңғы дәптерді алайық. Так, неге, достар, дауыс кетіп қалды? Маған қорқыныш толып тұр. Неге дауыс талып тұрсыңдар? Так, достар, соңғы дәптерді біз табуымыз керек, не болса да. Так, не болса да, достар, біз соңғы дәптерді табуымыз керек. Так, міне, достар. А, бұнда болдық біз. Мында болдық біз. Болдық, бұнда болдық. Так, мында болдық па? Мында болдық. Блин, достар, соңғы дәптер табу керекпіз біз енді. Балди жақын арада жүр, достар. Брат! Ту, керек емес. Йомай, достар, бір дәптер қалды. Давай, тез шығайық. Балди қайда? Балди қайда? Балди қайда? Так, достар, алдына атып шықпасын қазір. Йомай! Бәсе біліп едім, достар, алдына атып шығатын. Так, қаштық, қаштық Балдидан. Артынан келе, достар, Балди қараңыздар. Артынан келе жатыр мына чёрт. Так, қалай оны не істесем болады? Қалай одан құтылсам болады, достар? Так. Так, алма жесем, тез жүгіріп бастайын ба? Жоқ. Брат! Тез жүр! Брат, тез жүр қазір. Так, давай. Номен кеттік. Так, всё, болды. А, ұстап алды ма бізді? Тоқта. Біз ұстаған жоқ, достар, әлі. Біз ұстаған жоқ, достар. Ту, тағы да ұстап алды бізді, мынау. 23 секундқа, 21 секундқа. Йо-майо, достар. Біз қазір шығып болғанша балды керіп қалады ғой. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Келіп қалды, достар. Все, мен үлгермеймін, достар. Үлгермеймін мен. Жоқ. А, жоқ, үлгеремін. Үлгерем. Все, болды, шығып біттім мен. Ха-ха-ха. Кайф, достар. Все, болды, кетіп қайық. Тоу, ұстап алды тағы да. Все, енді точно мені балды ұстайды. Енді точно мен өлем, достар. Точно өлем мен. Все. Брат, жақындама. Брат. Так, қашып жүрекші, үстіне оты. Ұстай алмайтын шығар да бізді. Жоқ, ұстап алды бізді. Ай, бля. Короче, сэр, блин, я что-то был ойнда, ойне алмадым, кадынгыдей. И считается, ойнетін де желание жоқ. Давайте, сэр, онда осы ойын туралы қазір YouTube-тан видеолар көрейік и маған шынымен қызық болып тұр қалай аяқталады екен бұл ойын. Ал давайте, достар, міне мен қазір видео қостым. Бұл адам дейтін, достар, үшінші уровеньде ойнап отыр уже Балдидің. Мәссаған қараңыздар, мұнда уже локация кәдімгідей өзгеріп кетеді екен ғой үшінші уровеньде. Мәссаған қараңыздар, достар. Так, көреміз, достар, үшінші уровеньде не мұнда, я баяғыша сол есептер. Мұндайды біз уже өттік, мұндайды біз шештік жалпы. Мұндай есептерді біз білеміз. Так, басқа не бар тағы да мында? Так, локация енді, ну, бірдей енді, достар, бірақ жарлар басқаша екен кішкене. Так, мені картаны қараңыздар, үшінші уровеньде қандай болып кететін. Базар жоқ, достар. Йо-майо, достар, мындай үлкен локация ола ма не сонда үшінші уровеньде? Ну не. Вот, достар, не мынау? Что за скримак, ну? Мен мындайды көрсем, достар, қорқып кетер едім. Ойында көрсем мындайды. Что за фигня, достар? Үшінші уровеньде осындай болып кете ма не? Мен екінші уровеньде талмай отырмын. Так, 9 да, да, қойып тастай тез. 8, 9-ды қойды ал. Так, енді. Йо-майо, достар, не болып отыр мынау вообще, наркомания. Эй, балдиға тұр, о, қашы! Қашы, балдиға тұр ғой. Так, не істейді қазір ол? Ойбай, не болып отыр мында вообще, что за наркомания үшінші уровеньде? Так, эй, ұстап алады ғой! А, алма бере салды. Базар жоқ. Так, мен жарым құсап қашып жүрмін ғой балдидан. Омен оған бірден соғы болады екен ғой. Алма бере саласың немесе тағы басқа.
Сүт портал ашты ма? Ащи түсіне отқан жоқ, не олып отқан, бірақ қызық әтеуірі. Кәз көреміз ұстар соңында тұққанда не олатыны маған қызық топ тұр ойында. Бірдене видео жүреме, не олады бал дейді соңымен, қашып кетеме мектепте, не олады соңғы жағы маған соң қызық болып тұр. Өзім достар өткін күліп тұрған жоқ бұның барлығынан. Өткені мечет ойна алмайтын сияқты, мен психикам жетпейді бұның барлығын өтуге. Ал міне достар, көріп отырғандарыңыздай, біздің мына ойнап отырған адам 9 дәптердің барлығын тапты. Енді қазір ойынды сәтті аяқтайын деп жатқан сияқты. Я міне достар, все болды тұтты ойында ол. Базар жоқ достар. Үшінші өрінде де тұтты ғой, бұл дейтін базар жоқ. Би минусқа отқан. Окей. Енді давайте көреміз ал соңғы жағында не болады ал. Видео бірден бола ма екен? Ей, десті. Ал плейді басады. И You beat my game. You learned a lot. What? Осы ма конец, концовка? Now that you know to use your brain. Не мно вообще, достар. Короче, мен вообще түсінбедім, достар. Бұл ойын что-то какой-то слишком типа хоррор, типа скример, ғой, короче. Короче, достар, мен вообще түсінбедім бұл ойынның мағынасын. Вообще ең бір түрлі ойындардың бірі сияқты осы, неге шын айтсам, осы Балди деген. Қалай достар, сіздер ойнадыңыздар ма бұл ойынды? Жазып кетіңдер комментарияға, қалай сіздерге ұнады ма? Білмеймін достар, мен даже не айтатынын білмеймін бұл ойын туралы. Давайте достар, онда келесі видеода кездесеміз. Сіздермен бірге болған Нұрлан қалам. Давайте достар, сау болыңдар.